Az önce yük treni geçiyor şu an arkadaşlar. D33 yük treni. Gözükemedi D33 diyor. Lan aha. Sonunda vagonla geçti gördüğünüz gibi. İlk modeli. Bu ilk modeli. Bakın. E22101.
modeli. Bakın E22001. Yani İzmir'in 2 tane farklı modelinin ilk modellerini gördük. Bakın hatta. Evet arkadaşlar, şu an tren geliyor. Cuma havası falan, cuma havası alalım. Ala herhalde bu. Arkadaşlar, size ben bu videoyu hasta çekiyorum. O yüzden arada bir öksürebilirim, haberiniz olsun. Ama şu anda hastalığım iyi olduğu için İzmir Yolda Şehitlerini seçtiniz. Ve ben de çekeyim dedim.
Şu an 68 bin yolcu treni geliyor. Evet, gitti. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir ve hadi bay bay.